Buka puasa pakai kolagen. Menarik ini ya. Aku nemu kolagen yang bisa langsung diminum tanpa diseduh. Namanya jelly kolagen. Jadi dia minuman yang teksturnya kayak jelly gitu. Dia ada kolagen dan vitamin C-nya juga, guys. Aku nemu ini di Indomaret dan pas aku coba, aku langsung suka. Aku langsung kepikiran bikin ini jadi takjil. Seger banget. Oh my god, ini enak dan seger banget dan pastinya lebih sehat. Oh iya, ini tuh rasa anggur dan lemon. Rasanya tuh asam-asam seger gitu. Lihat aja nih bocil minum ini langsung melek. By the way, karena aku suka minum jelly kolagen ini untuk takjil, jadi aku bawa nih ke bukber. Aku bawa banyak banget biar keluarga aku dan teman-temanku nyobain semua. Dan ternyata guys, mereka semua suka minum jelly kolagen ini. Katanya seger banget sampai mereka tuh minta untuk dibawa pulang. Karena ini tuh enak, jadi aku mau bagi-bagi ini ke orang-orang lain. Biar semua orang tahu betapa enaknya jelly kolagen. Bener aja dong, pas kemarin aku bagi-bagiin banyak yang penasaran sama jelly kolagen ini. Gak sabar langsung diminum dan katanya enak guys. Coba juga guys.